mwaswera bwanji amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 25 March 2026 tsiku nkumati Wednesday kapena kuti lachitatu la mwezi umene wa March chaka chimenechi cha 2026. Muli ndi ine Pastor Moses Shumba. Amene akutipasira programu yathu ya lero ndi anyamata aja a Mpungwepungwe YouTube channel, kumene mungapeze nkhani zanga ngati mutazisowa pa social media. Lowani ku YouTube kwanu ndipo muyipeza nkhani ya tsiku la lero. Kumeneko nkumene ambiri akudalitsika. Ndamva kukoma kwambiri kuti anthu ambiri akumalowa ku YouTube tsopano kuti amve nkhani zothyakuka zimene Pastor Shumba akubweretsa pano. Ena akunena kuti kodi munazisiya kuti, zinali kuti zimenezi, chifukwa ndiye simukunyengereratu mukuphulitsa. Ndizoonadi, chilichonse chimayenda ndi nthawi. Tiyeni tikonde dziko lathu, tikonde mtsogoleri wathu, tikondanenso wina ndi mnzake, chifukwa ngakhale Baibulo m'buku lopatulika Yesu anabweretsa uthenga wachikondi pakati pathu, nanenanso kuti malamulo onse wawa akumangirira kudzera ku lamulo la chikondi. You must love ye one another. Tizikondana wina ndi mnzake. Chikondi chenicheni, osati chapamaso, mumtimamo muli upo waukulu woyipa wauchiwembu. Chimenecho si chikondi. So tisalimbikitsa kwambiri pano nkhani za chikondi. Ndikufunseni inu Amalawi, ndi ndani amene amayenda mmoyo mwake wonse opanda mdani? Ndi ndani amene amayenda mkati mwa mtima mwake akudziwa kuti ine ndilibe mdani amene ndimamuda? Osati iweyo kudedwa yayi, iweyo kudedwa kungopanda ntchito, chifukwa ngati iweyo ulibe mdani ndi mnzako, olo iye akude nzopanda ntchito, koma iweyo kumtima mwako mwati masoma mmona wina wake kukondwa ndi udaniwo, ndi ndani? Mwina ndikoza kupezeka ndine ndekha, chifukwa ine, to say the truth, even God knows, ndilibe udani mkati mwa moyo mwanga ndi wina aliyense. Mwina zikandiwawa nthawi imene ndimayankhula, ndikangoyankhula basi ndimakhala mtima wanga watseguka, mwachoka zonse zimene zinali zoti zikanandipangisa kuti ineyo ndide. So I'll try to purify myself as a human being, kuti ndisakhale ndi udani ndi munthu wina aliyense mkati mwanga. Ambuye azindidalitsa ndipo chimenechi achikhazikitsebe chisachoke mkati mwanga. Sindifuna kukhala ndi mdani oti ndapanga create m'maganizo mwanga kuti uyu ndiye ndamuda. I don't want. Koma poyamba ndimafuna ndimulemekeze Mulungu kunena kuti wandisamaliranso tsiku la lero, wandiyang'anira nditeteza mkati mwa usiku onse. Ngakhale ndili kapolo wake osachita bwino, ndimachimwa ndine munthu, pakuganiza, pakuchita, pakuyankhula. Pali ena amene dzulo lomwe sindinawayankhulire bwino, ndawachimwira. Pali ena ndithu dzulo lomweli ndawapangira zinthu zowabisira, ndawachimwiranso. So kuchimwa kulibe mwini, zilibe kanthu kuti uyu ndi m'busa kaya ndi mfumu kaya ndi ndani. Aliyense pa dziko lapansi pa Mulungu ndolephera, koma zimangotengera zisomo kuti ukakumbukira kuti sindinachite bwino, nkugwada pamaso pa Mulungu, kuzikhuthula nkhawa zako, kuzichepetsa. Monga pano tili mu nthawi ya Lenti, pamene tikukonzekera Pasika wathu opatulika. Pasika yetu timakonzekera m'magulu awiri osiyana. Pali wena akamati Pasaka
ndiye kuti amanena kuti kwa iwo kukumbukira imfa ya Ambuye wathu Yesu Khristu, amene ndi amati Pasika wawo, kapena kukumbukira mazunzo amene Yesu Khristu adakumana nawo ali pa dziko lapansi. Akamakaliza zimene zonse kwa iwo ameneyo ndi amati Pasaka wawo. Ndiye pali ena amene tikamakumbukira Pasika wathu si mazunzo a Ambuye wathu Yesu Khristu ayi. Ife Pasika wathu timakumbukira kukondweredwa kumene Mulungu adakondera Israeli m'dziko la Igupto, pamene Mulungu analamula kuti usiku umene ukubwera azadusa ngelo owononga, azawononga mwana wina aliyense oyamba kubadwa m'nyumbamo, kuyambira nyama kufikira pa munthu. Ndiye Israeli adawuzidwa kuti aphe nkhosa, ndipo magazi a nkhosa ameneyo apake pa mphuthu pa nyumba zawo, kapena pafupi ndi chitseko mmwamba pa nyumba zawo. Wina aliyense kuti owononga yakaona magazi aja adutse, to pass over, asawononge nyumba imeneyi. Fa nyumba imeneyo ndi ya Muisraeli, Muheberi. So zinachitikadi ndithu kuti owononga uja atayamba kuwononga amayang'ana pa chitseko, pali magazi, palibe, amalo amenemo ndi kukantha mwana woyamba wammenemo, kaya ndi mkhola amalo amenemo, kukantha ng'ombe yoyamba yamenemo, mbuzi yoyamba, wina aliyense choyamba cha mu Egypt chimakanthidwa, kufikira amene anakalowa nyumba mwa Farao, kukanyamulamo moyo wa mwana wa Farao woyamba nyumba mmenemo. Mpameneno Farao ananena kuti kwatha tsopano, Mose tenga anthu ako uzipita nawo mwansangansanga, mwachangu usachedwe, ndipo usiku omwe uno kusachedwe yayi. Ana a Israeli anatuluka mu Igupto usiku, ngati mumawerenga nkhani imene, chifukwa chotino Mulungu anakondera Israeli nakantha ana oyamba kubadwa a mu Egypt. So that means Passover. Ndipo anasa atangotuluka mu Egypt nkufika dziko lina, anakhala pasi napanga phwando kusangalala kuti Mulungu watitulutsa, watiwombola m'dziko la ukapolo, in the house of bondage. So that means the word of Passover. Ndiye ndafotokoza izi musankha nokha kuti kodi Pasika nditi. Chifukwa ya Pasika, ngakhale Yesu asanabadwe, Pasika inalipo. Mukawerenga buku la Deuteronomy chapter 6 verse 1, mudzamva kuti samalirani mwezi wa Abibu, kuti muzikumbukira Yehova Mulungu wanu anakutulutsani m'dziko la Igupto mofulumira. So Pasika inaliko kale before Jesus Christ came. So tokhatiziwa kuti kodi what is Passover. Ndangodusamo sinachole nkhwani, ni ntchito yanga ine ngati mbusa, sindingangoyamba basi nkhani za uyererere ayayi, nimayamba kusogoza Mulungu, nkukhala ndika article kena kake kuti anthu mukhale ndi magezo linga kuti who is God. That's very important. Chabwino, amalawi lero ndifuna ndiposeni nkhani ziwiri zitatu mwachidule kwambiri mothamangaso. Nkhani yoyamba ndimafuna ndithokoze kwambiri nduna ziwiri. Ndikunena kuti nduna ziwiri, sindiye kuti nduna zina zimene sindingazitchula patoti sizigwira ntchito. Sindikutero, mundimvetsetse. Koma as of now, today, let me give thanks to these two ministers. Zinazo kutsogolo kuno mudzamvaso. Koma today, kwa lero, ndiloleni ndithokoze Honorable Japi Ntuwa Muhango. Akugwira ntchito yayikulu kwambiri m'dziko muno. Andine ndikukhulupirira kuti kutha kwa zaka ziwiri ziwiri misewu ya m'dziko muno sikhalanso chimodzimodzi. Osati kugwira ntchito kuti ngati anthu atitame,
kapena kugwira ntchito kuti ena anthu kuti apusise kuti azinena kuti boma ili ndiye likugwira bwino ntchito tona misewu yonse kungoti apo kujompha koma kugwira ntchito mwadongosolo kuyamba msewu ndi kuumaliza nkukayambaso wina nkumaumaliza nkukayambaso. By the end of this coming 5 years kapena kuti 4.5 years yatsalayi amalawi titise mbalo okoma ndi makamba zimene kuti mawu a profesa azakwaniritsidwa kuti khumbo lake lofuna kuti Malawi akhale ngati Singapore. So tikuona ndithu kuti pafupi ndithu ona Bojabi Mohango akumakumana ndi anthu akumayiko akunja ofuna kutithandiza ndithu kuti ati tamanya ndinene kuti madonors amene afuna kutithandiza ndithu kuti akonzetse misewu yathu yaonongeka. Chifukwa tinene zoona Malawi akanakhala kuti boma la MCP lija linawinanso mpaka lidakulamula Malawi akanasanduka bwinja. Mawa ndibwerezenso zinakhala li MCP ja Mulungu wayikondera nkuyiwinitsanso kufika lero Malawi akanasanduka bwinja. Akuluakulu ngati kuli msewu umene tikhoza kuufotokoza momveka bwino mdziko muno kuti tili ndi msewu mwina ndi iwiri. Msewu ochokera Mangochi Turnoff kupita ku Mangochi basi kuthiranso pa Mangochi bomapo ndititengenso msewu ochokera pa Karonga kupita ku Chitipa. Simbali yonse ya Chitipa pena pake chabe pamangosangalasa kuti apa koma the rest mdziko muno tilibe msewu. Ayi ndipo ndi dziko lopatsa manyazi kuyitanitsa alendo unati tiye tikupita uko mwina alendo afikira ku Lilongwe ndiye tiye tikwere galimoto tipite ku Mangochi mujazinkakhalira kunja kakalericha. I don't know kuti alendo afi apita ndi mbiri yanji. So mene zikuonekera ona Bojabi Mohango sakugawa maswiti sakucheza tiyeni nduna zinazi tiziziyamikira ngakhale titangwaombera m'manja ona Bojabi Mohango akugwira ntchito yotamandika mogwirizana ndi mkulukuta moyo maso mphenya ake kuti akwaniritsidwe. Komanso ndiyamikire kwambiri nduna ya zachuma Honorable Joseph Mathiola Mwanamveka. Ndinaona kale bwana amenewa sanami patenga nthawi chaka cha 3 koma akugwira ntchito yakulu. Ndiyeno ena akutengerapo advantage chifukwa choti mene akugwira ntchito mkulukuta moyo ndi nduna zake akuchita mantha kuti koma ifeyo boma litisalitengano ndi ayamba maupono kudzera pankhani ya kamati amalisti kaya I don't know kuti zina limene ndi lachizungu Chiheberi Chigreek Chichewa. Anyway bora likumveka kuti dzinalo limatchudwa choncho. Ine ndikufuna ndinene pano motsindika kuti apresident Profesa Asapia Mutharika musazitengere zimene zikumveka zofuna kuti nduna zanu zimene mugwira nazo ntchito muzichotse chifukwa cha nkhani ya amalisti, unless otherwise papezeke nkhani zina zotyakuka zomveka. Koma iyi si nkhani yotyakuka ku mtundu wa Malawi. Asiyeni nduna zanu zonse zimene zikukhudwa amene zimene anthu akuzitchula kuti zatenga nawo mbali panopa Amalawi anena kuti ayi zimene ndikuyankhula pa zisuti ndanena ndine koma Amalawi anena kuti ayi asiyeni azigwira ntchito zawo usiku ndi usana zothandiza inuyo wa president kuti dziko lino lisinthe. Ngati pali zifukwa zina zisachokere pa amalisti zipezeke muzifukwa zina munkhani zina. Ndiye uthenga uwu Amalawi ambiri andituma kuti ndiyankhule choncho kwa inu bwana state president Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ena akunena kuti achotseni ngati kuti ndiwo anakutsani kuti asankheni. Kusankha munasankha nokha through your experience powadziwa anthuwo ni ntchito zawo potengera kuti mbuyo monso munagwirawo ntchito. Lero wina sakulamula achoseni alibe mphamvu yokulamulani makamakaso kukhala munthu wotsutsa kukulamulani kuti achoseni. Get out.
msiyeni kulukutira moyo agwire ntchito ndi nduna zake payekha sangakwanise. Inunso mukanakhala mulibe nsanje mukatenga nawo mgawo kumthandiza kulukutira moyo kuti agwire bwino ntchito yake. Namba 2 nkhani za lero timafuna tiyamikire kuti ife ngati ma-activist tikayankhula nkhani ikapanga security ikakukhudzani inuyo ngati munthu ndi umunthu wanu kumakhudzika. Dzulo ndimayankhula nkhani ya Bambo Dzonzi amene ndi OC wa Karonga Police, zimene wapanga kwa staff wake apongozi ake. Ena ananditolera ku inbox nena kuti Pastor Shumba malakwitsa kudzudzula zimenezo, bamuna boma manena kuti munthu wofuna kumuthandiza azikhala mayi ako, bambo ako kapenanso mkazi wako osati apongozi ako. Nkulakwitsa kwakukulu. Ndinazanso kuti mwalakwitsa inuyo simukudziwa mwalangokhala chete. Munthu ukapsinjika sumasankha okuthandiza. Iye potekera kuti munthu yamagwira ntchito zidampeza mopanikizika mosayembekezera, dzanja lake la mphamvu lalikulu ndi ku ntchito sakanachitira mwina wina aliyense. Dzanja lake la mphamvu mayi ake omaliza ndi ntchito. Mkazi wake ndi iyeyo mukalenga Bible manati ndi thupi limodzi. Mamuna ndi mkazi ndi thupi limodzi. That means mkazi wake mayi ake ndi mayi ake samamunawo, mkazi wake abambo ake samamunayo. Chimozimozi mayi ake amamunayo ndi mayi ake so mkazi wake, bambo ake amamunayo ndi bambo ake so mkazi wake. Anthu awaliwa ndi thupi limodzi. So osamayankhula poti sinu zakugwerani. Koma ndiyamikire kwambiri bambo ndani awa Dzonzi. Atayimva nkhani yangayi zimene ndimafotokoza dzulo anakhudzika ndipo achita chothekera. Anthu andiyimbira foni kuti ayi Pastor inu mumatha zasintha ndithu. Ngakhale kuti akusakasaka kuti afuna apeze amene watumiza uthenga kwa Pastor Shumba Adzonziwo. Aya bana Dzonzi, chimene timafuna ife chimene mwachichitacho kusintha. Though mukuyankhobe kuti ine ndine wa MCP basi DPP maninyasa zilibe kanthu. Situpanga sotiso DPP izi kusangalasani. Mauli chifati mafuna ti mastafu azigwira ntchito mwansangala. Akapsinjika ngati ana anu inu ngati kholo muzisintha machitirana cha zabwino posatengera kusiyana kwa zipani. Ayi. Polisi ndi department imodzi yokha basi mdziko lapansi. Kulikonse kuli polisi. Polisi mapangidwa ndi boma. Munthu ngakhala atasiya ntchito kupanga litaya kuti afuna asegule kampani bungwe lake, sangasegule kampani ya polisi, sangasegule bungwe la polisi. Polisi ndi bungwe la boma basi. Ndiye inuyo mwina kukhala pansi pa ulamuliro wa boma likulamulalo kumalitsata ndi kumalimvera. Ndimafuna ndinene zimenezo kuti ena amene simumaganiza ngati nkhuku kumapalasa pazala kuti mwina mupeza singana amene anataya makolo anu kuti mukabweze kwa phambalasa makujompheni kupepera. Munthu amene wamva ndi kuchita ngakhale mu Bible amamuchita recommend kuti odala iye amene akumva ndi kuchita. Pali ena amangomva kumasachita, so amene iso odala. Koma munthu ukamva chimene wina akuyankhula ndi kudzudzulidwa ndi kusintha, iwe umakhala odala polowa potuluka. So ndimafuna ndithokoze zimenezo kwambiri ku mtundu wa Malawi. Da Malawi ife tikamakuwa timakuwa zenizeni, sife openga, sife amisala. Zimenezo anayankhulaponso tsiku linake Mtanyiwa kuti sife openga, sife amisala. Ndipo ine sinapengepo chibadwe changa koma ndimayimira Malawi. Inenso ndimayimira Malawi posatengera kuti sindilandirapo china chilichonse chifukwa ntchito iyi ndi volunteer. Tinangodzipereka basi without paid, koma timazipereka ndi mtima wonse, just to sacrifice, kudzipereka wathunthu ngati nsembe ku dziko la Malawi. Chifukwa timadziwa kuti ntchito yomwe timagwira ife malipiro alipo akulu kwaopsa
kumwamba. Tizakondweredwa pa zinthu zina chifukwa tinagwira ntchito ya ulere pa dziko lapansi. Ndifuna ndilimbikitse ma activist anzanga kuti musamazembe pofuna kuyankhula chilungamo. Musamayankhule chilungamo sokhasoka pamene mwalandira banzi. Kapena musamayankhule zinthu zabwino kwa munthu amene wakupangirani zabwino. Yankhulani zabwinozo zimene munthuyo wapanga ku mtundu wa Malawi, osati ifoti wapanga kwa inuyo. Ayi, umene so activist. Muvomereze ena akunyozeni, ena akuneneni, koma inuyo mudzapindula kwakukulu pamaso pa Mulungu. Ntchito iyi sifuna phindu la pompo. Ayi, koma mudzapindula pamaso pa Mulungu. Baibulo limanena mu buku la Mateyu chapter 5, odala ali wachifundo chifukwa adzalandiranso chifundo. Odala ali akumva luzu ndi njala ya mawu a Mulungu chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. So inu mukugwira ntchito za chifundo, gwirani ntchito za chifundo posangana kuti akuti andipasa 2000 ndiyende wachemerere, akuti andipasa mwakuti apena andilonjeza mwakuti ndiyende achemerere. Mukatero ndoti mulephera. Activism simuyikwanitsa. Dzulo nanena kuti lero ndikambapo nkhani ya msika wa wakawaka, komano ndipepese Amalawi mundilole kuti lero ndisakambe za msika wa wakawaka, mawanso sindikamba za msika wa wakawaka, komano ndizakambe za msika wa wakawaka